Kenceng apa ya? Sedikit ah? Iya, kenceng. Naik kenceng sedikit jadi dua-dua nih. Terus dipijat dari jari tangan dulu lagi. Latih pijet. Sakit? Enggak ya. Tes. Oh, udah hilang. Oh, ini wis hilang. Berarti dia tahan loro. Oh, ini ada sedikit di sini, Mas. Tanganmu di sini. Kini tanganmu sama aku gini. Ke sini. Nah, ke sini. Nah, sedikit ini. Nah, ini sambungannya jari-jari sama telapak tangan kan ada sambungannya tadi. Nah, ini diginiin aja. Nah, diginiin. Nah, gitu, Mas. Diginiin coba. Bronjol lah. Dingin iki kayak dipleceti kacang lah. Sakit? Enggak. Pinter ya. Hebat. Coba. Oh ya, mending. Enggak ada, hilang. Ini pergelangannya tak ada nih pergelangannya. Berhenti tapi ini keluhan batuk. Enak ya, Dek. Enak. Oh. Ya, punya leher itu Bu. Kalau tengok terus jadi kayak bunyi. Nah, sebentar. Nih, coba kamu pegang. Rasanya kan kendur. Beda tuh? Oke. Terus ini enggak apa-apa. Nih, coba diputar-putar. Sakit dah. Ini putar gini, diputar sikunya. Nah, gitu. Sakit dah? Bunyi tuh? Biar kamu tuh konami. Iya. Sakit juga sih. Iya, Agak sakit ya? Agak sakit? Oh iya. Tahan dia. Agak sakit tapi tahan nih. Cembuh ya. Ini sakit nih. Sakit manduk-manduk. Bisa tahan sakit nih. Dan enggak sakit tadi? Pinter nih. Pinter nih bocah. Masih sedikit. Nah, sekarang ini satunya. Enggak sakit tuh? Enggak sakit? Cocok ini, nanti pijet lagi ya. Oh, lo mantu ya, lo nanti pijet lagi mantu. Sakit enggak? Enggak. Sakit. Mana sakitnya? Sakit tapi tahan ya, Dik ya. Pinter ya. Iya, kan sembuh ya. Nggak boleh nangis dulu ya. Enggak nangis kok ya, pinter ya. Ben batuke sembuh ya. Ini sakit. Sakit ya? Sakit. Bilang toh. Sakit. Sakit, Enggak apa-apa, cek. Sini, tinggal sini tak. Tapi nah ini dan enggak apa-apa. Tinggal ini katanya tinggal sini. Nah. Ini sini. Nah. Menjual dah? Oh, lah. Sakit dah? Tapi kuat ya. Pintar kuat ya. Sementara minggu siang. Mana? Menjual dah? Sakit dikit ya, Cik ya. Tambah. Ini kencang di sini, menjual. Nah, ada? Nah, di situ. Tahan sakit. Sakit enggak? Sakit. Oh, sakit tapi dia meneng wae ya. Enak iki. Nek mijet anak-anak ngene kabeh seneng aku. Ora nangis gebur-gebur. Ya udah.